the time I respect my culture. Don't we all have a right to show love to our backgrounds, or is this a political thing that we have against each other? It can be one of the other. It can be one of the other. It can be. What I'm saying to you is the first thing for me is the diss about your mom. You and your mom's situation should be you and your mom problems. Yes. It shouldn't involve him. Even That's if what I'm saying. About him, why does it involve him? Listen to me. Even if she says something about him, he should respect, you know what, Mom? I understand what you're coming from. I understand your frustration. But I love your daughter. That's all he got to say. Nothing else. Ask him if he said that. Ask him if he said that. Okay. እኔ አሞራው የምጠይቅ ምንድን ነው እናቷ ስትሰድብ ወይም የሆነ ነገር ስትል አንተ በሪስፔክት ነው ያወራት ወይስ እሷ በመጣችው ኃይል ነው የሄድከው? ኧረ እሺ የኔ እናት ችግር የለውም። የኔ እናት ላይክ ኢሞጂ ያለ የሆነ እንትን አለ እንትን ማርያምን በሪስፔክት ማውራት ነው። እሷን ማስረጃ አለ እሱን ያረክበት አውላፍ የመጨረሻ በቃ ተናድጄ ያወራው ትናንትና እህቱን ደፍሮ ነው መጣ እህቱን አስረግዞ ነው የመጣው ስትል ሶሻል ሚዲያ ላይ ኢቭን እኔ ራሱ ላይክ ያፈቅረኛል እኔን አግብተሽ ውሰጂኝ አሜሪካ ብሮ አሜሪካ ምንም ልዩነት እኮ ያለውም ከስዊዘርላንድ ስዊዘርላንድ በጣም አሰርጥም ከስዊዘርላንድ መተሽኝ አግብተሽኝ አሜሪካ ውሰጂ ምናምን ብሎኛ ስትል ተናድጄ ኦፍ ኮርስ ብያታለሁ። ያልኳትም ደግሞ የተናደድኳትን ቃል ነው። ከዛ በፊት ያለውን ቮይስ ሜሎች አሉ የሷ ይብሳል የኔ ማኝ አንድ ባንድ መላክ ይችላል። ለዚህም ታሰማው ይችላል። እዚሁ ያሰማል። አንድ ስልክ ብቻ ነው ያለኝ ቤት ስዊዘርላንድ አይደለም ያለሁት ሌላ ሀገር ነኝ ያለሁት። አሁን ወጥቻለሁ ከስዊዘርላንድ እና እንደዛ ስትለኝ ኦኬ ስሚ አልኳትኝ። እኔ ሁሉ ጊዜ ሁለተኛ ሶስተኛ ጊዜ ተይኝ ብልሻለሁ ህይወቴን ልምራበት ብይሻለሁ እና እኔን ቤተሰቦቼን ሀገሬን ህዝቤን እየነካሽ ነው ሰው እባክሽ አትነካኪኝ። አሁን ለዲዚ ብዬ ተውሻለሁ እንደገና አልኳትኝ። ሁለተኛ ሶስተኛ ጊዜ ከሰማሁልሽ ግን ሀቢባ ቤት ወስጃን ጠልጥጥሻለሁ ነው ያልኳት። ሌላ ምንም ነገር አላልኳትም። ምንም ነገር ልታመጣልኝ አትችልም። ገባካ? ኦፍኮርስ ነገር ስማ ልንገርህ ከማንም በላይ ልንገርህ ኦፍኮርስ ሌላው ሰው እንደ ፋን ሊታመምልኝ ከጎኔ ሊሆን ይችላል። እንደ የኔ ህዝብ ግን ሊሆን አይችልም። ገባህ? ህዝቤ ሲነካ ደግሞ እኔ ዴዚን ስለማፈቅራት እናቴን ሪስፔክት አድርጌ የአማራን ህዝብ ሪስፔክት አድርጌ ኢትዮጵያን ህዝብ ሪስፔክት አድርጌ ከማንም ጋር ሳልነካካ በሪስፔክት ነው እየሄድኩኝ ያለሁት። ገባህ? እኔ ማንም ሪስፔክት እንደማድረገው የአማራን ህዝብ አንድ ጊዜ የአማራን ህዝብን ወደ ታች አውርጄ የተናገርኳትን ቪዲዮ ሆነ ነገር ምንም ነገር ሊያምጡልኝ አይችልም። ከማንም ህዝብ ጋር በሪስፔክት መሄድ ነው የምፈልገው። ገባህ? ህዝቤ ሲነካ ደግሞ ኦፍኮርስ ያመኛል። እንዴ ማንም ህዝብ የለኝም እኔ ህዝቤ ያኛው ህዝቤ ነው ያኛው ምስኪን የተበዳዩ ህዝብ ነው ያለኝ። ሌላ ምንም ስለ ፖለቲካ እኔና ቺሊታ አውርተናልና እሱ ኢቭን ለራሱ ልንገር ይሄ ቮይስ እኔ ከ5 ወር ከ4 ወር በፊት ነው የሰማሁት። ይሄ እኔ አማራ ነኝ እሱ ትግራዋይ ነው ምናምን የሚለው ከ5-6 ወር ነው የሰማሁት ከሚላት እኔ ሚላት ዴዚ የነበርን አሰማችና ላኪሊን ስላት ነው አንድ ቀን ትናደዳለህና ታወጣዋለህ አለች። ከዛ ኦኬ ምንም አላልኳትም ችግር የለውም እናትሽ ነች እኔ እንደዚህ ያደርጋልብሽ እንዲያውም እንደዚህ ሰው ችግር የለውም እናትሽ ልትረጃ ትገባለች። እኔ ከእናቷ ጋር ነው እንዲያውም ከዴዚ ጋር ቆሜ አላውቅም። ማርያም እናትሽ ነች ብትሳሳትም ለራቱ እናትሽ ነች ምላ ሁሉ ጊዜ ሜሊ አለች እዚህ ማርያም መሲ ከፈለክም ልጠይቃ ይችላል መሲ እህቴ አለች እሷን ሳይቀር ነው የምትሰድባት። ቤተሰቦችን በሙሉ ነው የተዋሩት። አንድም ቀን እኔ የዲዚን ቤተሰብ እና የዲዚን ምንድን ነው የምታተርፈው? አንተ አሁን በዚህ ጉዳይ ምንድን ነው የምታተርፈው? ምንም ኦኬ ያንተ ፍላጎት ምን ነው? ኦኬ ያንተ ፍላጎት ምን ነው በለኝ። ያንተ ፍላጎት አሁን ምንድን ነው? ኦኬ የኔ ፍላጎት እቺ ልጅ የማንም ጫና ሳይደርስባት ራሷን በራሷን እንድታስተዳድር ፈልጋለሁ። ገባካ? የሰራችው ማለት ማዘሯን ያለችው ሌላ የለም እኮ ብሮ ችግር የለውም እና የሰራችውን ብር ማንም እንትን እንዲላት ከሰራችውን ብር እንኳን ችግር የለውም እናቷን ተወሰደው። እኔ ስለዛ ነገር አያገባኝም። ገባ? ትምህርቷን እንድትቀጥል ፈልጋለሁ። ገባህ? ኢትዮጵያ ገብታ ከኢትዮጵያ እኮ ድማር እሱን እኮ ማለት አትችልም። እኔ የምፈልገው ብለህ ስለሷ ማለት እኮ አትችልም። ስለሱ ማድረግ የምችለው እናቷ እንጂ እያወራሁት ያሉት አይደል እንዴ? አንተ ትምህርቷ እንድትማር ፈልጋለሁ እንዲያደርጋለሁ ዳስኖቹ ዶር
said I asked him what you want from her. I asked him that. What do you need? Okay. So አሁን በድጋሚ የምጠይቅ ምንድን ነው ንገረኝ እስቲ ከእሷ ጋር ምንድን ነው የሚሆነው እስቲ ንገረኝ። የሚሆነው ፈጣሪ ያውቃል። ግን በቃ አፈቅራታለሁ፣ እወዳታለሁ፣ እሷም ትወደኛለች። ኦኬ ልንገርህ አንድ ይሆንኛል። ኦኬ ስማል እንጂ ምንም ችግር የለውም። እኔ ማርያምን ከህይወቴ ይውጣልኝ አልፈልገውም። የልጅ ካለች ማለት ነው በቃ እንደሌለ። ኦኬ ኦፍኮርስ አካውንቷ ከኔ ጋር ላይ ነው አውቃለሁ። ሁሉ ነገሯ ከኔ ጋር አለ እና እተወዋለሁ ሁሉም ነገር። ለምንድን ነው አካውንቷን መያዝ የፈለግከው? አልገባኝም። ባሉ ነው የኔን አካውንት ከእሷ ጋር ነበር፣ የእሷም ከኔ ጋር ነበር። አስፈላጊ ነገር አለው ማለት አንተ የእሷን አካውንት መያዝ እሷ አንተን አካውንት መያዟ ጥቅሙ ምንድን ነው? እስቲ ዘግበኝ። Calm down. I'm just asking him why you getting bothered. I'm asking the guy. He can't answer. You get him frustrated for no reason. I'm asking him. He can't answer for like, I'm just saying, like, what does this have to do with anything? It has to do with everything because it's called controlling. That's why. So my relationship is everybody's business. Like what? You came out and told us. It's gonna be. But it's like the thing I want everybody's support. I want support. I don't want people telling me, "Oh, this guy is doing this to you. This." If he's like that, as I said, he can be whatever you want. That's your choice. What I'm saying to you is, what I'm saying to him, I'm just asking him a question so people will understand it. He said, "I love her. She used to have my account, and I have her account." That's what he was saying. There's nothing else we said about it. I just asked him why. He said, because we just want it. I just got an answer from him. Don't get frustrated about that one. So, እኔም ዌብሳይት ይቅርታ ከዌብሳይት በፊት ላውጋው የምጠይቀው ነገር ካለና እስኪ የተረዳው ነገር So let me Daisy, so like I said yesterday, right? I'm on your side, but sometimes you got to be able to understand your mom's side as well, right? No, I do, of course, yeah. Like, listen, let me one thing is that let me finish talking and then I will listen to you as much as you want me to. Okay? I'm here, like I told you earlier. So she raised you without a father, which is a big responsibility as a single mom, right? She literally worked 2 jobs to make your life comfortable as much as she could, right? So as an Ethiopian family, they have a right to say, yo, my daughter has to date this and this and that. It doesn't mean that you have to accept it though. No, let me finish. It doesn't mean that you have to accept that. She have her own opinion. You have your own too. That's it. And the second thing you gotta understand is that, yes, I heard the voice. Like, Yoni, I'm sorry to say this, her mom said that. But I'm gonna, sorry, Daisy, I'm gonna tell him in Amharic, okay? Literally word by word ያለችው ምንድን ነው? ለምንድን ነው ከዛው ከሀገርሽ እኔ አማራ እንደሆንኩኝ እያወቅሽ ከትግሬ ጋር የሆንሽው ሌላ ሰው ፈልገሽ አትይዥም ወይ የሚል ቃል በቃል ቮይስ ሪኮርዱን እኔ ላንተ ራሱ ሼር አደርግልህ ይችላል። I heard it word by word. Okay. So like one thing I want to clear, Daisy is not lying. Yeah, I know she's not going to lie to me about that. So Ziga, like I just want to clear that up. Okay. Second thing, okay. So second thing, your mom can say that. Because that's politics, but it doesn't mean that you have to accept it. Okay, that's her own opinion. Just like he have his own opinion, like your boyfriend, right? He have his own opinion. It doesn't mean that everybody accepted it. It's just that it's an opinion. Everybody has their own opinion, and they're entitled to it. Okay. So 2 things that I'm sorry to say this. You have a manipulative mom. I know I do. Listen, by the way, this single mom, like whom so much outer, like, oh, single mom. My father was taken from me, by the way. I get it. But nobody knows that though. Because again, what do you mean? Wait. Lauga, ande. Wait. What do you mean by that? Well, do you listen? I know she, like betisab issues. You know how some families they put their love fighting in between their children, right or wrong? Is there parents who do that? That I give that part. Yes, they do. I love my father. You can. He has his own personal reasons. I was taken away from my father.
Period. So this single mom, oh, everybody's acting like my dad never cared. I love my dad. Did Period. he take care of you though? I'm asking a question. I don't know. Like, I don't know the child support. No, I'm not sure. Like the children. Well, that's the thing. She never tells me. I don't know if she had child support. I don't know. Maybe she'll tell lies. Okay. Did your father told you about that one? Did you guys talk about it? You and your dad? Well, I went 12 years without speaking to him. But when I was 19, like I drive like an hour to his house, and he said he will not tell me the truth until he's ready. About you? No, until he's. Wow. Okay. So he don't want to talk about it. He wasn't saying anything bad about your mom though. He never said anything bad about your mom, or he did? You know, my dad and my mom, both of them have their own thing, but they should never. Yo. They should never put that in between their children. My father is my father. At the end of the day, my mother is my mother. Okay. Yoni, what's up, bro? Sharko, you will talk for a minute. There's another guy before you, Sharko. Bro. There's another dude. Okay, website.